Ndabaramukije mwese nkuko murazikurikirana karibu muri episode shasha ya Let's Talk Show. N'umunsi tuza kuvugana kuri sujet idasanzwe, sujet abantu badakunda kuvuga ko, sujet yitwa masturbation. Mu Kirundi ni kwisambanya, abandi bavyita kwikinisha. Ndafise umuntu yifatanije nanje no munsi mu kuza gupartager histoire yiwe kugira ngo ibohore abantu baje ko ni ikintu kikandamije abantu baje. Reka ndamuha akanya yidondore. Murakoze cyane ku makanya. Kandi mwakoze no kuntumira. Amazina yanje nitwa Niragira Innocent Emmanuel. Ndacari umusore, imyaka 32. Yego. Hama ndashimye kuba mwanyumviriye ko mukantumira kuza gutanga intahe yanje. Nije ndagushimiye Innocent kubera si ikintu abantu benshi bugurukiye kuvuga. Ni ikintu kinyegezwa cyane surtout muri société en général muri Afrika. Ndashaka gutangura ndakubaze est-ce que masturbation kwisambanya ni ikintu gisanzwe kuko abantu benshi babijamwo par curiosité ariko kuvuga ati reka ndabe navyumvise ku bagenzi nabibonye kumbonesha kure nabibonye kuri internet iragisibije none umuntu w'umujene yibwira ati nibisanzwe none nugira gute niko tubayeho urabona hari abantu bifata nibisanzwe est-ce que nibisanzwe Innocent imbere yuko nja kuri histoire yawe bwite ntuzombwire wowe ngene ubibona nk'umuntu yabiciyemo bimeze gute bo nibaza ko bishobora kuba byita ibisanzwe mugabo si bisanzwe kubera ko ukiri kurabikora urumva ko umenga biraryoshe urumva ko umenga nyene n'ubuzima mugabo inyuma yo kubikora niho uza kumva yuko ari ikintu kidasanzwe kuko gituma ugendana kwiyagiriza mu mutima wawe ukamubona yuko umenga sinzi ubuzima bwawe umenga urananirwa gusa kuko ntibiherera ngaho nyene ukiri kurabikora uraryoherwa urumva yuko nta bundi buzima burutubu mugabo inyuma yavyo urumva yuko hari umutwaro uri kuri wewe byatanguye gute bigenda gute ingene byatanguye reka nje muri Bibiliya gatonya. Bibiliya mu migani aravuga ngo kugira abagenzi babe ivyo no ingeso nziza. Je novuga ko si ibintu nakwiye kuri internet, si ibintu naravye kuri televiziyo mugabo byavuye ku bagenzi banje. Umugenzi yaraje atubwira ati jewe iyo ntafise umukobwa uko niko mparangira. Ryari nkirigara kuko twari ahantu dukoranye twari nk'abantu nka 5 canke 4 gutyo. Aratubwira uko niko mparangira bigenza hama aferi kabiheze. Je rero kubitangura kwari numve nanje ngene bimeze nakare kuja kurondera abakobwa n'umengana ibintu birebire rero reka nanje ndifasha nkuko sinarenze yuko ari ibintu bizohava bimfata bikamboha bikangira umuja wavyo. Uko bitangura umuntu wese yibwira ati ni rimwe nkuko wavuze amasoni yo kwegera abakobwa ko etudes menshi market mu bindi bihugu sinzi ko mu Burundi ari byigwa nk'ivyo bimaze kuba mugabo abandi baravuga ko bitangura umuntu akiva mu bwana yinjira muri adolescence uko gutinya abakobwa n'ibiki none umaze kwinjiramwo rimwe kabiri ni gute vyagushikanya ahantu uvuga ati ubu rero ndaboshwe ubu rero ndananiwe ubu biranse bimeze nabi cyane. Novuga kubitangura kwanje nabitanguye ngo nanje nibaza ko nari nkiri mu adolescence nari mfite imyaka nka 17 18 gutyo. Muri ico gihe nabona umenga ntacyo bitwaye
mugabo uko imyaka agenda iriyongera niko nabona yuko ari ikintu kibi mu buzima bw'iwanje. Ahantu nagiye kubitahura neza na neza yuko atari ikintu gisanzwe maze gukizwa, niho nagiye gutahura yuko ari icaha. Kuko ubwa mbere nabona yuko umenga ni ibintu bisanzwe no kwinezereza nyene, none nugira gute n'abandi barabikora none je kubera iki? Mugabo maze gukizwa niho nagiye gutahura yuko ni icaha, kandi kiretse no kuba icaha no mu buzima bwanje ni bibi, biri byasinzikaza n'amagara y'abantu. So harageze igihe maze kubona ko vyanse, ndavuga nti none kamana bite, nari nzi yuko nk'ijije bizoca bihagarara, none biracabandanya. N'imbere yuko ukizwa ndashaka kubwira dushirireho umuco, n'imbere yuko ukizwa urumva ko unaniwe mu mutima? Yego. Okay. Kuko hari abantu bashaka kwibaza ati ivyo bakizwa n'ibiki bizohera, ndashafise umwanya nzokizwa ninarira nka 40 ibintu nk'ivyo. Mugabo urumva yuko naho ukiri umujene ni ibintu bigucinyiza, ni ibintu bikonona mu mutwe, ni ibintu bikwicira ubuzima. None ndashaka kubaza kugira ushika ahantu uvuga ati generally ibintu turavanye, iki kintu ndagikize, byagenze gute? Ko hari ababashi bariye muri iyo cercle vicieux, ababashi bavuga ati mana gushika uje canke Jessinze bariyakiriye mbese. Nanje kera nibaza ko narigeze kwimubera gutyo, ndavuga ni ngaha kubikira nigiye sazobagarutse. Mugabo novuga ko ngira ngo arakana Imana yapyondeye. Narageze ahantu numva yuko mvuga ni Imana nukuri jewe, mu Cyongereza niho bakunda kuvuga ngo enough it's enough. Ndavuga nti nukuri je ndumva yuko ubuzima ubuzima bw'iwanje. Ukuntu byagenze nariyumvire muri je, ndavuga nti ubu ngira ndondera umuntu tubiganire. Kuko ubwa mbere nanumva ko mfise ubwoba bwo kuganira n'undi muntu, nabona umenga aza kumbona nk'umuntu nyene atacumaze, kuko ni ikintu abantu benshi batinya kuganirako. Muga ndavuga nti uko bigenda kose nyumva za kuntwenga, nyumva za kuntuka, nyumva za kugira ikintu hagati kavyo, cyo bico nshaka gusa ndashaka kubohoka. Nigera umuntu turabiganira, nasanze n'ivyumviro nari mfise ubwa mbere sinako vyanagenze. Yarantahuye aravuga ati si wewe wenyene uri mu bandi, aha iyi ntambara y'abantu benshi. Turaganira arambaza byatanguye gute, ni bihe bintu bituma ubikora, kubera ko kenshi kugira ngo umuntu ashikana bikora biba byarakuboshe, mugabo hari ikindi kintu kiza kubikabura. Turabiganira byose, ndamuganira byose, aravuga ati okay reka dusenga Imana kandi twizera yuko Imana igiye gukora ikintu. Turasenga Imana, je nizera mu mutima wanje yuko nakize. Twaratandukanye uwo munsi, akazarambaza bite, namubwira ati wapi kweri byarahagaze. Kwezi kwa mbere namubwira ati ushobora kwibaza ko ukwezi guheze bya bintu bitabaye amezi abiri. Hani nanje numva mvuga nti ubu nanje ndiryoherewe kubona yuko iki kintu cyahagaze. Kuko ubwa mbere byari ibintu umva umunsi uheze utabikoze aho wumva umenga nyene n'umunsi mukuru. Ubona ko ari umunsi mukuru, kuko hari igihe no ku munsi byashobora gushuka sanga babikoze nka 3 2. Urumva kumara nk'umunsi umwe canke iminsi ibiri utabikoze ugashikana umara ukwezi, uba ari umunsi mukuru udasanzwe. Byaragushikiye uragira chute, ni kuvuga urabiheba hanyuma uraryoherwa ati byaheze, hanyuma urasubira urarwamo. Kuko ibyo ni ibintu navyo nyene bishobora kudekuraje umuntu, akumva umenga yakize, arabibwiye umuntu umwe, arashinze intahe, hirya y'ejo birasubiye ati noneho je ndi shetani. Uzibu byarigeze kunshikira. Narigeze kumara nk'amezi 3 mvuga ni ngaha byarangiye, mugabo mu nyuma ndasubirayo. Gusa ibyagiye gutandukana tumaze kuganira n'uwo muntu,
byaratandukanye nubwo naho ubwa mbere kuko ubwa mbere nubwo nabona ko byahagaze mugabo hari ukuntu nagumana ubwoba naguma mbona nti nzohava nsubira ugasanga nyene nguma muri vya bintu mugabo navuga ko mu nyuma tumaze kuganira n'uwo muntu narumva ko muri jewe hari ikintu cyahindutse narumva yuko sinkwiye gusubira gukora vya bintu narumva ko nabohotse nkumva no bishingira naye n'umuntu nkavuga nti Imana ishimwe ko iki kintu cyamvuyeko bitandukanye n'ubwa mbere ubwa mbere nabigendana umenga nyene nzohava nsubirayo nzohava ngirike ikinyegezwa so uno munsi ndashima Imana cyane kandi siniteze gusubirayo ndumva yuko muri jewe narabohotse kandi narabohotse ndashaka kubwira abako baradukurikirana bose ko nkuko mwabyumvise byageze ahantu aravuga ati ase enough is enough harageze ko bihagarara ni kuvuga yuko ikintu kikuboshe ukinigana naco ukakinyegeza uburi kuragiha ububasha bwo kugucinyiza umunsi avuga ati harageze ko kino kintu kija habona niyo yabaye intango yiwe gukira so ikintu cyose uri kuragwana naco uno munsi menya yuko bivana intambwe ya mbere niwe uzoyikora niwe uzovuga ati harageze ko iki kiranduhishije je no peuple ntibishobora kubandanya umaze kugira iyo ntambwe rondera umuntu agendana nawe muri iyo processus mwabyumvise ko atavyikoranye wenyene kandi nubwo yari afise umuntu agendana nawe byarashitse aragwa nubwo byoshika uno munsi ugatangura hiyeje ukagwa ntugume hasi ni processus ntiba mu munsi umwe kurya bitatanguye biri hari vyagiye biduga no mu gukira ni graduellement ni bukebuke uzohashika rero nashaka gushimira Innocent kuri iyi ntahe ndashaka gushimira ko wemeye kwiyugurura wemeye kubwira abandi ko si ikintu cyo gupfana naco kuko kirakwica kikakuziga abantu bakakubona ugenda kandi warapfuye kandi bavuze ko uri umusore les mêmes études biravuga yuko ubitwaye muri mariage noneho aba ari ibindi bintu bikomeye cyane kuko uzokwama mu nduru uzokwama ngorane alors ni vyiza kudiringa navyo ni vyiza kucicarira ico kibazo wicaranye naco no munsi hakiri kare mbere yuko kikwica alors wakoze Innocent Imana ikugirire neza kandi kukomeze hanyuma ukomeze ubwire n'abandi n'abatoshobora ikiro kiganiro kitaza gushikira ugishikane kure birashoboka ko umuntu akira birashoboka ko umuntu abohoka murakoze cyane naho utaha